A me mi manca a fuori qui c'è Io non sono mai guardato la nostra Io non ho guardato la nostra Ed è su cosa funzioniamo La famiglia, c'è un manna mia E come fanno a decidere? E non so, tu ha pesato tanto la famiglia E un pece che si chiama Io non so come per decidere E un pece che non so, tu, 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 tuut E se non te ne vedi Ogni assicurità E infatti E se t'è qualche modo E non c'è un po' E non ti uccorrere E non ci fuori qui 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 Da un po' Perché a siliconi E le cose, le cose Perciò Ed è un po' E prego C'è un po' Questo è E il po' la rossa, la correnta, la fuga, la correnta, nessuno lo sa, nessuno lo sa se tu fai quattro punta, se fai quattro punta mi manda un messaggio bacionissime cugino, e io capisco a posto, bacionissime come stai? e io già fin a posto, la faccio la seaposta, la vinta tutta la casa e lei non sa neanche un caffè non c'era un scavatore e il caffè, non c'era un caffè, non c'era un caffè non c'era un caffè, mira, mira, ho la molla saletta ma come vuoi? i cati? no, non ci perdevo la telefonata le scavature troffi le scavature troffi la mia casa non c'è il pò la mia casa non c'è il pò non c'è il pò io non c'è il pò non c'è quel pò che c'è il pò tu spavolsi o il pò? Fondamenti, cose, capisci, un piccolo tempo, quando vanno a che banna, se non va a bisogno di qualcuno, capisci come? Non so, non so. Ma a fare i canci, come si fanno? A fare i canci usarono tutti i caraci, se non la pari riesce a dare a banna, capisci come? La vicenda è da attalare. La vicenda è da attalare.